Току-току ньээм-ньээм Баҕа батаһа Алтан чуораан Уонна Ньургуһун мөккүһэн турбуттар. Ким бастаан эрдэ тыллан сандал сааһы уруйдуур эбит дии Току-току ньээм-ньээм эппит: «Мин күн курдук дьүһүннээх, күн курдук сардаҥалардаах буоламмын саас күн тыкта да бастакы тахсыам» Ону истэн Алтан Чуораан сааскы тылга охсуллан «Саас эрдэ мин тыллыам» диэбит. Онуоха баҕа батаһа саас күөл уута улааттын кытта силис анньан мин бастакынан тыллыам диэбит. Арай Ньургуһун эрэ тугу да саҥарбатах. Аны күн үөһэттэн көрөн туран Ньургуһуну наһаа аһыммыт уонна эппит: «Эһиил саас харалдьыкка тахсыыта сир иирэрин кэтэспэккэ эрэ үөһэ мин диэки талаһаар, оччоҕо мин эйиэхэ сылааспын бэрсэн көмөлөһүөҕүм» диэбит. Уһун кыһын бүтэн, халлаан сылайан, таммах таммалаан, сандал сааспыт тиийэн кэлбит. Биир ылааҥы сааскы күн төгүрүк алааска Ньургуһун күн эппитин санаан үөһэ кини диэки туох баар күүһүн киллэрэн таласпыт. Тоҥ буору тобулан бастакынан тылларыгар көмөлөспүт, онтон ыла Ньургуһун саас кэрэһитэ аатырбыт.